און נאכדעם מיין פאטער האט זיך באהאלטן מיט אפאר פריינט, ס'איז געווען זעקס אין די חברה, זיי האבן זיך באהאלטן אין די וואלד אין דארף, און זיי האבן אמאל האבן זיי געקענט די farmer, ווי אזוי זאגט מען farmer? און זיי האבן געקענט באהאלטן זיך אונטער די barn, און מיין פאטער האט דערציילט אז זיי האבן קיינמאל נישט בא'גנב'עט פון א פויער, א פוילישע, ווייל זיי האבן געזאגט אויב דו גנב'סט עלן זיי דיך דערהרג'ען זיכער, נאר אויב דו געסט זיי געלט העסטו אפשר קענען באקומען עסנווארג און באהאלטן פלאץ. און ער האט דערציילט אז ס'איז געווען אפשר עס איז אנגעפאנגען געווען בלויז פינף פון די פריינט, און איין מאן איז געקומען ווי זענען זיך באהאלטן און האט געזאגט איך וויל זיין מיט אייך, נעם מיך אריין, האבן זיי געזאגט מען האט נישט קיין פלאץ, וואס זאגסטו, האט ער געעפענט די מאנטל און מען האט באווייזן, ער האט באווייזן אז ער האט גאלד אריינגענייט אין די lining פון זיין מאנטל, האבן זיי געזאגט קום אריין, קום מיט אונז, האבן זיי געקענט דורך די מלחמה גיין פון פלאץ צו פלאץ, איך דענק אז אלע זעקס זענען געלעבט נאך די מלחמה, מיין פאטער האט דערציילט איינמאל, אפשר פריער פון די צייט ווען ער איז געווען צוזאמען מיט די group, האט ער דערציילט אז איינמאל האט ער זיך באהאלטן אליין אין א לאך, און האט האט געהאט שטרוי אדער עפעס, און האט זיך באהאלטן, און נאך אין די זעקס טאג איז ער געווארן משוגע, ער האט געזאגט אז איך קען נישט זיין אליין, קען נישט זיין אליין, איך מוז ארויסגיין, אויב זיי שיסן מיך און דערהרגעט מיך, מוז איך ארויסגיין, איך קען נישט בלייבן אליין. ער איז ארויסגעגאנגען און געפונען אנדערע מענטשן וואס האבן אים געהעלפט, און ביז די end פון די מלחמה איז ער געווען אזוי באהאלטן, ער איז געקומען צוריק צו זיין שטאט צו ראדאם, און מענטשן האבן זענען געווען surprised. כ'ווייס נישט ווארט, ווייל זיי האבן אלע געהערט, די גויאישע מענטשן האבן אלע געהערט אז בער קאפלאן איז טויט, קומט ער צו גיין און זענען געווען אה דו לעבסט און רא רא רא, און ער נאכדעם האט אלעמאל געטראכט אז ער איז א גליקליכער מאן אז ער איז געבליבן לעבן, און מיט די אנדערע מענטשן אויך. ער איז געגאנגען צוריק צו זיין שטאט און אויסגעפונען אז די ווייב און די קינדער זענען נישט אויסגעקומען אין לעבן, און און פרעמדע מענטשן זענען אריינגעגאנגען אין זייערע דירה און זיי האבן געזאגט אונז וואוינט מען דא יעצט, גיי אוועק, דו האסט נישט קיין רעכט, און ער האט נישט געוואוסט אין דיזע צייט אפילו פופציג יאר שפעטער וואס צו טון צו צוריק נעמען די דירה פון די מענטשן וואס האבן אריינגעגאנגען צו לעבן דארט.